Suliffissarsiornermut isertarfik nutaaq Naalakkersuisunit ukiortaamiit piviusunngortinneqassappat tamanna nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiamut sulisunik soraarsitsiortornermik kinguneqarsinnaasoq pisortaaneq aarlerisaarivoq. Så håber jeg jo, at de kommer til fornuft. Neriuppunga silattorlutik suliniut unitsissagaat. Inuugujoq. Puisi Qasigiaq Aarlunnit qimaasoq aallakaatitap naalivinnerani aamma takusaqarfigissallutigu Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerisa immikkoortuata siulliat naammassivoq. Aningaasaqarnermullu inatsisissatut siunnersuutip imaattup pingajussaaneerneqarnera ataatsimiinnermi naggasiutigineqarpoq. Partiillu tamatumunnga nalilersuisippugut. 2026-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 60 millioner koruuninik sinneqartoorfiusussatut naatsorsuutigineqarluni ullumi akuerineqartoq angallapparput. Partiiniillu ima isummerfigineqarpoq. Inuussutissarsiutissanik aningaasarsiorfitissanik nutaamik taanna ataatsimooquffigineqarnera qujanarpoq. Oqartussaaffiini tigusiartuarnissaannik annertuumik oqariartuuteqarpugut, taakkulu aamma massakkut alloriarnissamut tullermi ilaapput. Ataatsimut tamaasa isigissagaanni uani sipaarniuterpassuit taavalu aamma ingartoruterpassuartut isikkoqartussaaniaraluarpoq maannakkut sapinngisamik inuiaqatigiinnut eqquinngitsumik ilusilerneqarmat nuannaarutigeqaarput. Aningaasarlieraluarluta kisianni aningaasat innuttaasut kaasarfianinngaanniit aasariaqannginnatsigit. Imaqarpoq ajunngitsortalinnik kisianni tunngaviatigut aningaasanik aqutsisinnaannginneq siorna aallartinneqartoq assut maanna naqissuserlugu ingerlateqqiinnarniarlugu killiffeqarpugut. Taamaammat soorunami uagut iluarivallaanngilarput isikkumisut isikkoqalernerat. Nunatta karsiata siorna ukioq mannalu amigartooruteqarnera pissutaalluni ukiut sisamat tulliuttut katillugit 864 millioner koruuninik sipaarniartoqassaaq. Sipaarniarnissarlu aamma siunnersuutinut sunniuteqarpoq. Sipaartariaqarnerput tamatsinnut eqqivigami, taanna aamma malillugu sipaarneq ingerlanneqarsinnaasoq naatsorsuutigaarput. Aamma kisianni illuatungaani aningaasanik isertitassanik nutaanik nassaajortornerput taanna assukuluup nuannaritigivara. Uggorilaarpara siunnersuutima ilaat ilisimatusarfiup allilerneqarnissaa allanik oqallippallaarnerput pissutigalugu aappaagumut nuunneqarmat. Taanna uanga tassa uggoraara nipilersoqataasinnaagaluarpoq massakkut. Sorpassuusinnaagunaraluaqaaq kisianni taalluinnarlugu immaqa akileraartarnermut tunngasut taanna qaqittuaannarpoq, soorunami uggornalaartarpoq imaaliinnarlugu ujuminaattarmat. Tunniutiinnanngilagulli ingerlateqqissaqqaarparput. Tassa nalunngilara Naleraq kisiartaarpasittoq sipaarniuterpassuarnik saqqummiisoq. Uggornarnerpaaq immaqa tassaavoq Danmarkimi sulisorpassuit, nunani allani sulisorpassuit, nunanut allanut aallartitaqarfimmi sulinngitsut, taakku suli uukkatarineqarmata, qulakkeerneqarmata nunani allani najugaqaannarnissaat, maanngaanniit akissarsiaqarlutik, nunatsinnilu kaaviiaartinnagit akissarsiaat. Angorusutaq annerugaluartoq kisianni alloriarnerit pisariallit alloriarfigineqarmata Siumup tunngaviusumik isumai naalagaaffinngornissamillu oqartussaaffiit siunissaat ilaatinneqarmata qujasorujussuuvugut aamma isumalluarpugut. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerisa immikkoortuisa aappaat februaarip pingajuani nanginneqassaaq. Suliffissarsiornermut isertarfik nutaamik januaarip aallaqqaataani atuisoqalissappat tamanna nutaarsiassaqartitsivimut Sermitsiamut sulisunik soraarsitsiortornermik kinguneqarsinnaasoq pisortaaneq aarlerisaavoq. Suliffissarsiornermut allagarsiussat nutaarsiassaqartitsiviup Sermitsiap aningaasatigut isertitsissutiginerpaasarai pisortaanerup nassuiaatigaa. Suliffissarsiornermullu isertarfimmik nutaamik januaarip aallaqqaataani pilersitsisoqarpat nutaarsiassaqartitsiviup isertitsissutigisartagai annaaneqarnissaat pisortap ernummatigaa. Det er skadeligt for vores forretning. Ingerlatsinitsinnut ajoqutaasaaq, isertitatsinnut taamatullu tusagassiornitsinnut ajoqutaasaaq. Suliffissarsiornermut isertarfik nutaaq Naalakkersuisunit piviusunngortinneqassappat tusagassiortorpaaluit soraarsinneqartariaqassasut Masaana Egede nassuiaavoq. Jeg vil faktisk gå så langt og så sige, Ima ingasatsigisumik oqartariaqarpunga suliffissarsiornermut isertarfik pilersinneqarpat taamatullu suliffeqarfimmut namminersortumut unammillerpata tusagassiortorpassuit soraarsittariaqalissavagut. Tusagassiortorpassuarnillu soraarsitsiortortariaqalissagunik tamat oqartussaaqataanerannut kalluaangaatsiassasoq pisortaaneq oqarpoq. Det vil være et kæmpe demokratisk problem. Tamat oqartussaaqataanerannut annertuumik ajornartorsiortitsissaaq. Oqartoqarsinnaavormi tusagassiarisartakkavut sipaarniarfigisariaqalissagutsigit ukiuni kingullerni pisut eqqarsaatigalugit tusagassiinerit pitsaasumik suliarineqartut. Uagut KNR-imiillu saqqummiuttakkagut innarlerneqarujussuassasut. Ajornartorsiut pillugu qamani ataatsimeeqqateqareersimalluni ataatsimeeqqataasalu tusaatissatut tigusimagaat Masaana Egede oqarpoq. Så håber jeg jo, at de kommer til fornuft. Neriuppunga silattorlutik suliniut unitsissagaat. Naalakkersuisullu taama siunnerfeqarnerat namminersortunut innarliisinnaasutut nalilerneqarpoq. Der er rigtig mange, der arbejder med jobportaler. Suliffissarsiornermut isertarfinnik suliaqartut suliffeqarfiillu namminersortut amerlaqaat. Taamaaliornikkut Naalakkersuisut suliffeqarfinnut namminersortunut ingerlalluartunut asereerterinerat assersuutitsialaanngilaq. Nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq matusariaqalissagaluarpat ajunaarnersuartut nalilerneqarsinnaasoq Odensemi tusagassiornermik ilinniarfimmi ilinniartitsisup maanilu tusagassiornermik lektoriusup nalilerpaa. Hvis Sermitsiaq bliver beskåret eller Sermitsiaq sipaarniarfigineqalissappat naggataatigulluunniit matuinnartariaqalissappat kingunissai annertoorujussuussapput. Tamallu oqartussaaqataaneranut aamma ajoqutaangaatsiassalluni. Oqaatsit sakkortuujupput kisianni taama isumaqavippunga. Nunatsinni ilaatigut isorinnissinnaasumik tusagassiisarneq eqqorneqarsinnaasoq Ralf Andersson tunngavilersuivoq. Men dermed også for Kisiannili aamma Kalaallit Nunaanni eqqaanilu pisunik paasissutissiinermi isorinnissinnaasunik assigiinngitaartumillu tusagassioriaatsimik Kalaallit Nunaannut innuttaasunullu periarfissiineq innarlerneqassaaq. Sermitsiap nittartagaa naapertorlugu sulisut katillugit 32-upput. Tassa isumaqarpunga akisussaaffimmi tigusillunga. Aamma uani maannakkut nalunaarutigissavara Naalakkersuisut atuuffinniit tunuarpunga. Pintsiaraq Ottosen Naalakkersuisutut tunuarniuteqarnini ippassaq nalunaarutigereeraalu isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamut namminermut avatangiisinullu akisussaaffiit Naalakkersuisut siulittaasuata tigusussanngorai Naalakkersuisut siulittaasoqarfiata nalunaarutigaa. Taamaasilluni Jens Frederik Nielsenip Pintsiaraq Ottosenip Naalakkersuisutut akisussaaffigisimasai nutaamik Naalakkersuisut akisussaaffiisa agguarneqarnissaasa Inatsisartuniit akuerineqarnissaata tungaanut inissinneqarallarput. Niels Carlo Heilmannip nersornaasiinermut aningaasaateqarfianiit ukioq manna inuit qulit nersornaaserneqartut KNAPK nalunaaruteqarpoq. Nersornaat ilaatigut sulilluarsimasunut maligassiuisunullu tunniunneqartarpoq. Ukioq mannalu illoqarfinneersut arfinillit nunaqarfinneersullu sisamat nersornaaserneqarput. Nersornaat diplomimik takussutissartalik 2500 koruuninillu aningaasartalik tunniunneqarput. Kalaallit ilinniartut sisamat aningaasaateqarfimmit Ivalu Ominik Fondenimit 200.000 koruuninik tunineqarput. Legatinnattut ilisimasaqarnerulerniarlutik piginnaasaqarnerulerniarlutillu Australiami, Schweizimi Norgemilu paarlaassaqatigiinnikkut ilinniariassapput. Legatinik tunisatta sumiiffinni nutaani pikkorissarnissamut periarfissinneqarnertik qanoq tigulluartigisarneraat takullugu nuannertuaannarpoq. Misilittaganissimallutik isiginnittaatsillu arlallit namminerminnut inuiaqatigiinnullu nukittorsaataasut nassataralugit angerlartarput. Ilisimatuussutsimut, sapiissutsimut siunissamullu aningaasaliineruvoq, aningaasaateqarfimmi siulittaasoq Minik Rosing oqarpoq. Ivalu Ominik Fonden ilinniartunut kalaallinut nunani allanilu ilinniagaqaqqinnissaminnik pilersaaruteqartunut ukiumut marloriarluni agguaassisarpoq. Nunaqarfiit inukilliartuinnarnerat Killermut saatinneqassappat suliffissat kuuffilersuinerit illuliornerillu pisariaqarput. Oqalliffik KNR-ip radioatigut ullaap tungaa aallakaatinneqarmat ilaatigut tamakkua qaqinneqarput. Alluitsup Paani innuttaasut ukiut tallimat matuma siorna 201-iusut ukioq manna 65-inik ikinnerullutik 136-inanngorsimapput. Suliffissaqannginnera pissutaasoq oqalliffik aallakaatinneqarmat Alluitsup Paani innuttaasut ilaat Annasik Kleist Carolussen oqarpoq. Inuppassuit maanngaanniit nunaqarfitsinninngaanniit allamut pitsaanerusumik suliffissalinnut aammalu ingerlaarfissuminnut ingerlaarsimanera aamma taanna tupinnanngilaq sulisartoqarfiusimanitta tassani takutippaa. Alluitsup Paanimi pisortat suliffeqarfiutaat maanna matunneqartarput. Meeqqat matunnikuuvoq, tassa meerassaaqanngilaq, kisitsit ikinnerat pissutigalugu. Tulliulluni utoqqaat pisiniarnerusut angerlarsimaffiat ukioq manna aamma matunneqarpoq. Tassani aamma takussutissavoq, soorunami suliffiit innuttaasunut aningaasarsiorfigineqartut matunneqaraangata illuatungaani suliffissanik eqqortunik immaqaluunniit pilersitsinermi susoqarneq ajornaq. Anartarfiit kuuinnartut amigaatigivaat. Immaqalu Nunaqarfiit ineriartortinneqarnissaannut pilersaarusiortoqarnissaa Inatsisartuni ilaasortap Naleqqameersup Kuno Fencker-ip siunnersuutaa akuersissutigineqartoq oqalliffimmi ullaap tungaa oqaluuserineqarpoq. Kuuffilersuinissat nunaqarfiit peqatigiiffianni KANUNUPE-mi allattaasup Regina N. Bidstrupip ilaatigut pisariaqarsoraa. Nunaqarfinni eqqiluisaarnikkut pitsanngassaanissaq. Ukua kuuffitsualersuinerat taakku iluatsinngillat ulloq manna tikillugu. Taavali aamma nunaqarfinni aqqusineqarnermut tunngatillugu nunaqarfippassuarnik ajornartorsiutaavoq aqqusineqarnikkut. Una siunnersuutigivarput. Nunaqarfiit ineriartortinneqarnissaannut pilersaarut ukiut marluk qaangiuppata piareersasoq Inatsisartuni siunnersuuteqartup Kuno Fencker-ip neriuutigaa. Uanga neriuppunga pilersaarut ukiut marluk qaangiuppata minnerpaamik naammassisimassasoq. Inatsisartunilu aalajangiiffissatut assigiinngitsut Naalakkersuisut saqqummiumaartut aammaluunniit immaqa periusissiamik saqqummiumaartut taamaasilluta tigussaasumik pilersaarumik takusinnaanngorluta. Tassa uanga pingaarnerpaatut Nunaqarfinnik ineriartortitsisoqarnissaanut pilersaarut Inatsisartut isumaqatigiiffigalugu suliarissagaat isorliunerusunut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Aamma suliaq ingerlatingaatsiareerlugu massakkuunuku Inatsisartuni siunnersuuteqarpoq. Aamma isumaqatigisatsinnik naaperiaqattaarfigalugu suliarivarput aamma qujanartumik ataatsimoorfissaqarluta. Tamannalu nunaqarfimmiunut neriullualersitsivoq. Tassa taakkua neriulluarfigisorujuuvagut, peqataatinneqalernissatsinnut taava taamaalilluta aamma neriulluarnermik angusarissaarnissamik aammali pilersaarusiorfigineqarnissamik neriulluartumik pitsaateqarluta utaqqilluatsiigut saaffigineqarnissamik. 2020-miit 2025-mut tassa ukiut tallimat ingerlanerini nunaqarfinni innuttaasut 7000-iniit 6500-nut ikileriarsimapput. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Qarsutsisoqarnerani ajunngitsumik aamma kinguneqarsinnaasoq ilaatigut qanimut takusaqarfigissallutigu. Thailandimi kuussuaq 10-10 qarsutsereersorlu neriniartarfik Pha Chet ima isikkoqalerpoq. Nerrivit akornanni aalisakkat takussaapput neriartortullu alutorsarrateqaat. Isumaqarpunga pitsaasuusoq, meeqqammi maangaasinnaavagut, meeqqat aalisakkat takugaangamikkit meerujuunnginnerulertarput. Kuussuaq ullut 11-it matuma siorna qarsutsivoq. Neriniartarfimmillu piginnittup oqaatigaa qarsutsisoqareernerani neriniartarfimmi aningaasatigut isertitat marloriaatinngortut. อ๋อ น้ำท่วมขายดีกว่าค่ะ ใช่ ใช่ เด็กจะมาเล่นน้ำ Qarsutsisoqaraangat suliffeqarfik ingerlalluarnerusarpoq. Aap, meeqqat imermi pinnguarniarlutik aalisakkat takuniarlugit nuulinillu neriniarlutik maangartarput. Sunngiffimmi assiliisartoq Washingtonimi immikkuullarissumik novembarimi misigisaqarpoq. Oh, you poor thing. Qasigiaq aarlunniit qimaasoq qanimut malinnaavigaat, allaallu puisi umiatsiamut qaqivoq. He is on our boat. There were some moments we could see them go swim past underwater, the back of the boat. Aarlui umiatsiap tunuatungaani immap ataatigoortut piffissap ilaani takuagut. Uagutsinnut qanilleruluunngillat, taamaammat aarlunniit ulorianartorsiortinneqartutut misiginngilagut. Arlaleriarluta aperineqarpugut aarluit ersiortissimaneraatigut, kisianni tamatumunnga naaggaarpugut. We've been asked a lot if we were scared of the orcas, and no, the answer is no. Aarluit minutsit 15-it 20-llu missaanni puisinniaraluarput. Iluatsinngimmalli unitsiinnarpaat. Takussaajunnaarmatalu motori aallarteriarlugu allamukarput. Sineriammiillu 100 meterit qassissunnguit ungasitsigilermata puisi umiatsiamiit aqqarpoq. All right, bye, buddy. Tallimanngornerummat KNR-ip aallakaatittagaasi ilaat nuannarineqarluartoq Appiguk. Tassuugu arfineq-pingasup qeqqaniit aallakaatinneqarnissaa naggasiutigalugu eqqaassutigissavara. Siullermilli silamik ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarisiuttoq, unnussiorluassamarniarisilu.